Radhakishorpur thanan bising khopjaknai Udaipur Uttor Chataria amchio Uttor Chataria Kali mwtai nogo sikok mangkhor bai habwi manikhani khokjakmani koktwma kasakha. Hor kuthugo sikokni bodolrok mwtai nokni grill ni dogar swbai, tala swbai mwtai nogo hapkha tei rang bakso twlangwi thangkha. Abo simiya mwtai nokni rang morokni manikhani bo khogwi twlang thangkha o sikokrok. Sal brum brum amchaini Khokon Saha mungwi borok khoroksa mwtai nogo phaiwi mwtai rwo. Tini August ni 31 salmari kokti salo phungo mwtai rwna phaiwi nukphaikha mwtai nokni tala swbaijak. Mwtai nok bisingo tongmani manikhani bo bebak ligi lagai. Ulo nokha mwtai nokni pranami baksoni rang kwrwikha tei rang morokni manikhani bo kwrwikha. Logi logino koktwma rohorlaikha Radhakishorpur thanani police no tei koktwma manwi Radhakishorpur thanani police rok phaikha tei sikokno romna bagwi sakha. Tabuk naithai wngkha Radhakishorpur thanani police rok romwi de manno o sikokno. Tamoni hinba sal brum brum Udaipur bwkhaste gwnangwi tabuk sikok mangkhor markhe akarmani bai sal brum manikhani khogwi tongo. Lukurokni nok, phalnok khokma bai baksa tabuk mwtai atai nok bisingo habwi o manikhani khogwi tongo o sikokrok. 12টার পর, অনুমান রাত 12টার পর থেকে ভোরবেলার মাঝখানে আমাদের উত্তর ছাতারিয়া কালীবাড়িতে এক দুঃসাহসিক চুরি সংঘটিত হয়। তো সকালবেলা যথারীতি অন্যান্য দিনের মতো যারা প্রাতঃভ্রমণ করে, ওরা মন্দিরে প্রণাম করতে এসেই ওরা এসে অবাক দেখলো যে মন্দিরের যে গ্রিলের গেট, সেই গেটের যে দুটো দুটো তালা ছিল, তার সঙ্গে শিকল দিয়ে বাঁধা ছিল, এই দুটো তালাই পরিত্যক্ত অবস্থায় পড়ে আছে এখানে, ভাঙা অবস্থায়, এবং সেই শিকলটাও ভাঙা। পরে লক্ষ্য করা গেল যে মন্দিরের যে প্রধান যে দান বাক্স, সেই দান বাক্সটি মন্দিরের ভিতরে নেই, সেই দান বাক্সটি পড়ে আছে মন্দির সংলগ্নই যে বটগাছ আছে, সে বটগাছের তলায় পড়ে আছে, ভাঙা অবস্থায় পড়ে আছে। তো এই দৃশ্য দেখে এলাকার সকলে ছুটে আসে। তো আমরাও এসে দেখলাম যে এই দান বাক্সটি সম্পূর্ণ খোলা এবং তার ভিতরে আমাদের যে বাৎসরিক, বছরে একবারই সেটা পূজার সময়, বাৎসরিক পূজার সময় সেই দান বাক্স খোলা হয়, এছাড়া এটা আর খোলা হয় না। দান বাক্সর মধ্যে আনুমানিক প্রায় একটা ভালো অঙ্কের টাকা ছিল, সেই টাকা কিছুই নেই, এখন শুধুমাত্র কয়েকটি সিকে পয়সাই পড়ে রয়েছে। তো এই ঘটনা কে বা কারা সংঘটিত করেছে, আমরা সেটা সুষ্ঠু তদন্ত চাই। এতদুপলক্ষে আমাদের আরকেপুর পিএসের পুলিশ কর্মীও এসছেন, সে তদন্ত চলছে। তো আমরা আশা রাখছি এই ঘটনার সুষ্ঠু তদন্ত হবে এবং অচিরেই এই চোরকে আমরা হাতে নাতে ধরতে পারবো এবং আমরা চাই তারপর তাদের যথোপযুক্ত শাস্তি। এই দান বাক্সর মধ্যে কত টাকা হবে, কিছু জানা গেছে কি? ভালো অঙ্কের টাকাই থাকে। আমাদের যারাই দান করেন সেটা বছরে শুধু একবারই খোলা হয়। তো আমরা সঠিক কোনো অ্যামাউন্ট আমরা বলতে পারছি না, তবে একটা ভালো অঙ্কেরই থাকে, কারণ বছরে সেটা একবারই খোলা হয়। St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.